mobil i Limbong. Mangondasi ma hami dison, Borsak Sirubunggur saluhutna. Di pinompar ni inanta on, di tinadingkon ni inanta on, asa marmula na denggan, marmula na uli saluhutna. Baen damang ma jo gondang mula-mula i. Mauliate ma. Dison asa marsomba do hami tu Tuhan Debata dohot songon i nang tu situan na torop. Saluhutna ma na hupandokkon hami dison, asa baen damang ma jo gondang somba i. Jadi songon i ma di hamu na manaon nami. Asa tung liat panggabean, liat parhorasan di saluhutna tinadingkon ni ina nami on. Baen damang ma jo gondang liat-liat i. Jadi, mauliate di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna. Ala tongtong do dilehon Debata di hita hahipason, nang pe adop-adop, bangke ni dainang on hita tongtong las rohanta. Di saluhutna i, asi dohot holong ni Amanta Debata do na mandongani hita ganup marsada-sada. Jadi i pe anggi di hamuna nang di angka ro di pahompu nami, Nangkiningan tortorta i holan na mangaliat sajo dope. Jadi molo hami songon na mandokkon sian hahadolim dohot angka anggimna adong dison nuaeng na ro sian luat ni huta on. Ba, ro ma hami nian didok rohanami angka hahaanggim na laho maniuk-niuk hamu bona suhut. Jadi songon i ma di hamu amang na marona nami, na laho borhat nama hami na laho manihut bona suhut on. Baen ma jo gondang na ribur-ribur i. Jadi songon i ma hudokkon hami tu hamu bona suhut, raja nami, raja ni angka doli. Molo pe tung songon on nuaeng na boi tarpatupa hami di na paadop-adop bangke ni dainang on hita, hubaen hami nangkaning marondas-ondas songon ganti ni andung nami. Sandok rap martangiang ma hita tu Amanta Debata, asa tung dilehon di ari marsogot, ari matiur, di partuat ni dainangta on. Suang songon i ma nang di tangiangta tu Amanta Debata, asa tung dilehon Amanta Debata angka hasehaton manang hahipason tu saluhutna, lumobi ma tulangta nang di angka horong ni nasa raja ni hulahulanta, asa marniang ni alangka nasida di na laho mandapothon situatua on, di na laho maracara hita di ari marsogot. Jadi molo pe tung songon i anggia dohot hamu angka inang, nang suang songon i nang di angka pahompu nami, jempek ni acara na boi tarbahen hami di borngin on songon ganti ni andung nami sian hami angka dongan tubumu manang haha anggim naung ro sian Desa Naualu. Mauliate ma tadok tu Amanta Debata, asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Ganjang ninna tiang ni ruma, umganjangan ma tiang ni sopo. Nunga siganjang umur nian on situatuanta on, alai umganjangan ma umurna di hamu angka na umposo. Mauliate, hupasahat hami tu hamu bona suhut partingkian on. Mauliate ma dipasahat rohanta tu Amanta Pardenggan Basa i. Siala dilehon do di hita hahipason dohot dos ni roha, lumobi ma di na mamungka sahat tu na paujungkon, i ma di na maria raja hita, tarlumobi tu angka raja ni huta, raja natuatua nang raja ni angka dongan tubu, boru nang bere nang ibeberenta. Alani mauliate ma jumolo hudokkon hami tu hamu raja ni dongan tubu nami na maria parohon angka langkana ro di bagasan tingki on, nunga tung mansai las roha nami sian hami bona suhut. Huida hami do, tarida ma pandohan ni ompunta i. Tampakna do hape tajomna, rim ni tahi do gogona. Molo dung do sada hape hita pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur na marhahamaranggi, ndang adong hape na boi laho mangoroi di angka sangapta. On pe ingka amang raja ni dahahang doli. Mauliate ma di angka panuturionmuna, mauliate ma di angka pangaleanmuna di angka roha dohot marhite angka tenaga nang pamingkirion di bagasan tingki on. Alani antong sian hami bona suhut, di naung ro hamu manabenabei hami, hami pe antong tangkas ma ro laho marsomba dompak hamu, raja ni angka hahadoli nami, raja ni angka tutur nami. Tung tangkas hita marparbuehon asa tarida songon hata ni umpasa na mandok: Runggum ninna tampakna tajomna, rim ni tahi do gogona, runggum ninna bulungna, runggum di hita pomparan ni ompunta na marhahamaranggi, torop di hita pomparan ni ompunta na marhahamaranggi, torop nang di angka borunta. Alani parmusik nami, tung tangkas ma jo baen gondang elekelek i, asa borhat hami laho manopot raja ni hahadoli nami, raja ni panuturi di hami. Tangkas ma jo baen gondang i asa ro hami laho marsomba tu jolo ni nasida. Asa huujungi hami ma sian bona suhut. Eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata ma silehon tua di hita, jala saluhutna ma hita diparorot. Songon i ma hata sian hami bona suhut, hupasahat hami ma muse mulak tu hamu hata on. Tarsongon on, tarsongon na hubereng nangkin taridu halak inang boru Siahaan. Atik boha dope adong pangidoan ni nasida gondang. Olo, boha inang? Baenonta dope gondang te songon na hubereng nangkin songon na taridu ho mamereng halak inang on. Olo, baenonta do. Marliat dope hita sian lubung nai. I do. Amang na malo nami, manang na gondang marmusik do baenonmu da. Liat ma. Eh? Gondang marliat ma. Olo, asa hubaen hami gondangna. Ai songon na hubereng nangkin, sai songon na gantung haroro ni ilumuna i, ndang sahat puas. Atik boha hinorhon ni saborngin on, las tanggal pe so hilala hamuna, panahit sian pamatangmuna. Na malo nami, baen hamu ma jo gondang i, na hombar tu pangidoan ni halak inang on. roha, inang. Hurang dope, dilala roha ma, jala martangiang ma hita inang tu Amanta Debata, asa anggiat songon panortorta di na mangadopi inanta on, molo tung adong panahit di pamatangmuna di bagas tingki on, asa peuk ma antong tanggal so binotomuna dibaen Debata tu hamu. Sehat ma hita saluhutna, songon i ma ate, boha di hamu, tapangido ma. Amang na malo nami, tinahun mual tio, binatu panuhatan, baen damang ma sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan.